sawi sien la, chuonghai chu a room chunga inkhungna hung nei dangka bel hai a la thei dinghai kan mi hung la pek hai chu kan hung kan hung chho ni raw se, kan lawm. Political demand i nei khawm te i hiu a. Vawisun pu nina Sangama rina, Honourable Sanna kha. Chata ro chata rina sun ti ma ka hiu ti khawm gen dia. Vawisun ina, a kipawlpi diak, a kizuipi diak. Pa piakna tawh puon tuomna khawm nei lo. Chata ri minina. A hmasain a, tuni hi ka ut het lo na hmuna ding kha ka hi a. Ka mang hi le, ka chi tum tuna. I wish it was my dream. Pu Sangama hi a puolam ken a hmu diu a. A puolam mihinna ken a hmu diu a. Ken a sung ding ka hmu a. Mi chi tak ka hi a. UPF founder member Pu Puia ina, Honourable San tak ina. Ama tunga, ama liang ko a mawpuokna tung tina hung tu a. Pu China UPF Gen Z member. Hona su tawk sa UPF delegate ina hung kuan a. Kan kithuah tam ma ma ua. Mi lungsim lian a hi a, thil him him, a larger interest, a larger picture ena, decision la gi a hi a. Vuana UPF a ka kipawlna ua, UPF ina principle thum a kinei a, a kizui a. Voi chu bang am i chi le, issue base a pai ding, non-communal approach nei ding, inclusive hi ding chi kha a kipaipi a. Zomi le Hmar UPF a um te ni hi tutan kizui lai a hi chi hi. Aman lei hi a zin pi gi a hi chi hi na thiu diu na di huai ka sa naw a hi. Vuana kihona te a pau tam het lo a hi a, himaleh bang hiam kikan tuana debating issue a hung um chiangin a tam taka ding tam ding ding a hi a. Pu chi bang leader mi a hi chi na thei ding kun tang lang nuam a. Vuana point ni, talk chungchanga ka experience chu mipi thei ding kun gen khe nuam a. A kan na. KNA tieng khawm hun hang tieng ni ta. Chun Haflong tienga ro hai. Chun KNA headquarter hai. Hun lai te dong na te te. Ama. Aw, ei chen e. Chu khan KNO ko a, KNO kan nia chu, a hana mu te kan um a. Ei chen e, ka hun te chu nia. Sanga hi, high school kan kai lai, ka class mate kan lo nia. Chu kha tak, te te in, KHNA chu ka lut a, ama IHBC dia. Kan chuong a, mi tam tak hi, mipui hriet thei lo. A hriet thei ding hai chun an hriet thei ding si, kan chuong tam tak a um a. Mipui chu ni bum lo thei lo kan ngai le. Tun kan um a. Ruol hon nei hriet thei ding dang. KNO hai nei. Vanga chu KHNA chu ka tuna an tau ti chu. Sanga Hmar ka ruolpa na, Kulgam kan inzin rawna, Haflong tieng a ruol ṭha tam tak a nei a, ruol pawl thei ni ni le kan. An sun em em a, keini la kan thei si naw leiin, eini ruol cham group DFIR kan inta, a hming khawm kha DF puonin lo tu ngei ro ti kha, thucha an mi pek lei khan. Eini ruol cham group tel ka ti, DFIR group hmingin, kan nuhmei puon, Joyce-in la puonin tum kan ta, ti chu kan hun kan hmang zo lo. Chawm te la ni. Hei thuai e tui phat phai, Joint Headquarter hun pe ngei ta. Chu zo Saidan UPS, chun HSA tui phat phai Headquarter. Hi vawisun hin ei beisei lo tak el, ei tuok mek a, hun ei hmang mek a ni ti hi ei rengin ei hriet seng ring um a. Pamung a ti hle a. Chuleiin chun vawisun hin thaw thei tam tak nei naw la khawm, kan inpamzie le kan inrozie suklangna dingin Hmarhaiin hnam puon tam tak ei nei laia ei ngaisang tak el pasalṭhahai, Thangsuohai ei nawn hlan ta hlak. Hmar Thangsuo puon ngei inhlan kan nuom a. Chun Saidan UPS, chu zo chun HSA tui ṭha phai Joint Headquarter. Hun hung la zo pe hai sien la. Vawisun nia, ei sun mek, an ta ding hin a ṭha bek bek lei hin vawisun hin ral naw thei lo hin kan inngai lei hin vawisun hin HSA General Headquarter chun Thangsuo puon inkhumna nei kan nuom a, chu chu hun hmang zo, hun hmang kan ta chun kan hun kan hmang zo ding a na. Chu ruol ruol chun HSA General Headquarter-a kan Vice President umna hlat leiin hung ve thei loin Muolhoi-a inthokin puon a hung thawn a. Chu chu ama hmingin lo inkhum sa bawk a ta chun kan hun kan hmang zo ni raw se. Kan ruolhai nungai pek hai sin la inkhum kan ta chun kan hun kan hmang zo ding. Mi ropui ti ni chu, mi thi nei ta ma. Chun a ruolnu, Lalhmangaizuoli, Saidan Upper Primary School-a kan sin thawpui a nih a. Kan sunpui tak zeta chu kan sunpui zie chu hei suklang ve kan nuom a. Cheng 5300 nei kan ta chun a ruong puona inkhumna zuk nei kan ta chuong chun kan hmang zo ni raw se. Hun hmang ding kha HSA tui ṭha phai Joint Headquarter. Hun pek kan nina chunga lawmthu kan zuk hril hmasa ni sien la. General Headquarter-in hun an nei ta chu kan inchu tuk tuk hmasa chu. HSA Tuithaphai Joint Headquarter ta dinga kan pa anga kan en Pu Sanga. Nakie khan An hung hril lang naw a chu, hril lang naw chi am a ni ding chu ka hriet chuong naw a chu. HSA inthawka hieng ang ngirhmuna lo tlung ve ni ti kha vawisun hin mipui hmaa puong a. HSA hi ta ding hin nasa takin a ṭhang a. Ama hi, kita hril ang khan pa angin kan en ni leiin vawisun hin hun kan hung inchu tawk tawk a nih a. Pa rinhlana le puon inkhumna hung nei kan ta, chu zoa kan hun kan hmang naw zo nghal ni raw se, kan lawm e. Ka it ka ngai nau, nama, ana set nau, ka it ka lat nau, tuna kan ngai tawh puon kan hung deu tin ka zo deu a. Ka hreikuong dawntui kha khawlam i um ta a. Ṭapin ka zawng ruoi ruoi vang khawpui dung tluonin. Um lai nun rawngin maw, bul lei an changtir che. Ka ngaithiem naw hreite, khawlam i um ta a. Ṭapin hung ko pei ka che aw Bawite. Sulhnung le vangkhuo sun tawl a ngui zo ta. Sakhmel hlim nui si va, lengna run le zalna lai thum hai. Ṭapin ka chul ruoi ruoi, rin ang an dei zo ta. Luipui nunin maw, i sulhnung kan hung sui. Ka hrei par mawi sakhmel tawng ding um si lovin. I sunnu lungphangin hrilhaiin run kan lawi. Khawlam i um ta a, dawntu um lo ta a. Pa Lalthansang Sanga vuina hun ser thlanmuol tieng panga hmang hang tum ei ta. Nunghak tlangvalhaiin hi mawi takin thlan an mi lo hang cho pek a. An chunga Pathien hmingin lawmthu ei hang hril ni sien la. Thlan hmun a remchang naw leiin ei remchang ang peiin ṭhungna hmun, position hai kha chu lo hang insiem dingin ei han hriettir ni sien ṭhang a tih. Le hnama a sinthawpuihai vuina hun ser rawngbawltu pastor-in a nei hmain anni hun ei hang inhlan hmasa a nih. Vawisun kan pu ngai em em el, hun lo taka tun ram mi lo inlawisanna naupanghaiin hun tawpna taka condolence hung nei inlang ti hi kan inhlanna dingin kan zuk ti a. Chu le inzamin thil tlawmte zuk hril kan nuom a. Vawisun nia mi lainatu Tuithaphai sunga CSO hai khawm ni sien la, dang dang, unau lainatuhai vawisun chunga, kan pu chunga, a ruong chunga hung awm hai po po in chunga hmasan lawmthu ei zuk hril ni sien la. Vawisun ni hin tam tak zuk hril ei nuom a chu hril tam naw ngai ta. Lei khan, kan thei ang po po insuo a, vawisun ni hin a puok thei khawm ni sien la, puok a ti kan nuom a chu. Amiruokchu ei khawvel condition hai ei hang en hin, remchang nawna tam tak um lei khan, panghai chu kan thaw ta naw ding ning a ta. Amiruokchu kan thei ang tawk tu hin, condolence chu zuk neina hung nei nghal kan tih. Vawisun kan hung lo. Attention. Condolence salute, present salute. Show arms. Check. Order arms. Condolence salute. Dismiss. Korinth thawn khatna bung 15, chang 51-na hin Pathien thu tiemin lo hang ngaithla ei tih. Ngai ta u, thuruk ka hril ding cheu a nih. Ei rengin inkher naw mei ni, nisienlakhawm ei rengin sukdanglamin ei um ding a nih. Tawtawrawt nuhnung tak chu an ri phat chun, sawt naw te a mit khap kar loin sukdanglamin um ei tih. Tawtawrawt chu an ri ding a ni si a. Chuongchun mithihai chu hmawn thei loa keithoin um an ta, eini khawm sukdanglamin um ta ngei ei tih. Lalpan a thu tharin mal mi sawm pek raw se. Hi lai thu hi a bik tak elin Korinth khuoa mihai khan mithi tho nawkna thua hin an lo buoi em em el a. Ka hleipuong dawntui kha khawlam i um ta? Ṭapin ka zawng ruoi ruoi vang khawpui dungtluonin. Um lai nunrawngin maw buol lei an changtir che. Ka ngaithiem naw hraite khawlam i um ta? Ṭapin hung ko pei ka che aw Bawite. Sulhnung le vangkhuo sumtuol a ngui zo ta. Sanghmel hlim nui si va, lengna run le zalna laikhum hai. Ṭapin ka chul ruoi ruoi, ril ang an dei zo ta. Lui thlipui nunin maw i sulhnung kan hung sui. Ka hrei par mawi sak hmel tawng ding um si lovin. I chunnu lungphangin hrilhaiin run kan lawi. Khawlam i um ta a, dawntu um lo ka nau. Lung a awi thei naw i, i fam dan ka ngaituo. Dam nuomin sak le tlang, sim le hmar i tlung a. Sienkhawm dang ruol lova, fam thlipui hung hrang khan, ka hrei dut en chim lo, par lai a her tlik ta. Ṭapin hung ko pei ka che aw Bawite. I sulhnung le vangkhuo sumtuol a ngui zo ta. Sanghmel hlim nui si va, lengna run le zalna laikhum hai. Ṭapin ka chul ruoi ruoi, ril ang an dei zo ta. Sandamtu lengna khawpui mawi Ziona. Hnena tum kau chawia inleng dil dil ding chu. Suol le do ral ngamin an hril ram min hawi a. Chu khawpui mawia chun intuok kar ka nghak la. Tina va ral ram Zing hlim